Tulangmu ma parjolo. I do, sampaion ma tu tulang nami. Ya, kami dari tulang Sukagariang mengucapkan banyak terima kasih buat amangboru, namboru, lae kami, ito kami yang sudah mengundang. Biarlah kiranya dengan kehadiran kita di sini Sibagariang, tulang Sibagariang, lae kami, ito kami, menambah semangat dan sukacita. Kiranya semakin berkati Tuhanlah rumah tangga lae kami dohot ito kami, terutama terkhusus buat bere kami yang baru tardidi. Biarlah kiranya dengan nama yang sudah diberikan membawa sukacita buat keluarga lae kami. Biarlah kiranya lae dan ito kami juga semakin diberkati Tuhan, diberikan kesehatan, umur panjang, supaya bisa membesarkan bere kami ini, supaya jadi anak yang bijak, anak yang pintar, terkhusus bisa menjadi panutan buat bangsa dan negara. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan buat kita semuanya dan buat amangboru, namboru, ito kami, lae kami. Botima. Horas, shalom. Shalom. Sahat ma tu hulahula nami Simbolon. Mauliate ma tadok tu Tuhanta, mauliate ma di hita. Tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala boi be hita marpungu di jabu na marsangap na martua, sigomgom na sai sinoma. I ma marsialang na nangkiningan na manoronthon goarna pahompu nami. Buat hamu ma marminggu tu jolo ni Tuhan i. Mananda Tuhanta. Holan i do sidohonon nami ompungmu. Mauliate ma, mauliate hata tambahan. Jadi ala tu hita nama horong ni hulahula Pakpahan. Parjolo ma sian borunta. Pasahat hami ma tu boru. Adong ma hita parjolo tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Alana na manjalo goar hita na sijolo ni Tuhan i, i ma Jevano. Jadi mudah-mudahan ma on menjadi anak na bijak, anak na pistar, anak menjadi istimewa bagi kita semua. Songon i hamu, Bapak Jep dan Mak Jep. Didik ma anakta on jadi anak denggan. Ingat akan Tuhan. Botima. Tu hita ma, marsiaturan ma hita. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hita sude na pungu on, di na marlas ni roha hita, i ma na manjalo goar pahompu niba si Jevano Ishak sian jolo ni Tuhanta i. Di hamu amangboru nami, marga Sinambela. Mauliate ma hupasahat roha nami tu hamuna, di las ni rohamuna. Didokkon hamu hami hulahulamuna Pakpahan, na laho mamboan pahompunta tu bagas joro ni Tuhan i, sai anggiat ma tutu goar sipajoujouon on, pahompunta on, si Jevano on, goar siganjang umur. Jadi di amangboru nami dohot di eda nami, tung pe songon i na boi haroro nami, hulahulamu Pakpahan, rap marlas ni roha ma hita tutu manamiangkon pahompunta on, asa tongtong di bagasan hasehaton, tongtong di bagasan imburimbur magodang, asa lam tamba angka las ni rohanta di angka pinomparta, di hela nami dohot boru nami si Maria. Sada ma rohamu da inang da, amang hela, na laho merawat pahompu nami on, na laho mangajarajari pahompu nami on, asa gabe dakdanak sioloi poda ni angka natorasna on, gabe silas ni roha ma tutu di jolonta. Jadi ho boru Maria, si Maria goarmu, toho ma ho si Maria. Dipeop do hata i, jala dipahusorhusor di bagas rohana. Jadi ho boru, nunga tung godang angka natuatua mandok hata poda tu ho. Jadi ingkon peoponmu do da boru, pahusorhusor di bagas roham. Hormatilah orang tuamu. Hormati juga suami. Sada rohamu da inang da. Jadi i do amang bao dohot ho eda, lam tu sehat nama ho eda da. Na laho pabereng-bereng pahompunta on, mangajar-ajari pahompunta on. Jadi di hamu angka natuatua ni huta, di hamu angka amangboru nami sude punguan Sinambela, mandok mauliate hami di panyambutanmuna tu hami hulahulamu Pakpahan, sai sian Tuhanta ma tajalo angka pasupasu na denggan. Boti ma hata na boi hupasahat di tingki on, mauliate. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Dilehon do hita sadari on tingki na denggan. I ma hita na mamboan si Jepano na pasurathon goarna tu gareja nangkining. Sai anggiat ma i ompung gabe goar sipajoujouon sahat tu na saur matua ompung. Sai sehat-sehat ma ho ompung, sai buribur magodang ma ho amang. Jadi anggo dohononku holan saotik do tu helangku dohot borungku. Sai denggan-denggan ma hamu amang inang. Asa boi gabe jolma na hasea sogot muse si Jepano on di jolomuna, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Di hamu amang bao eda, sai panjang ma umurmuna, sehat-sehat eda. Songon i ma nang hami na laho padimun-dimunhon pahompunta on mangajar-ajari di helangkon anakmuna on dohot borungkon parumaenmuna on. Jadi songon i ma sidohononku, mauliate ma. Mauliate ma di hamu sude amang, sude hamu na dison, di angka edangku, tulang, amanguda, eda, sude dohot di anggi dolingku dohot hahadolingku, dohot simatuangku na dison. Mauliate ma, hata i hata i tamba. Jadi na mate, on nama kan? On nama laho langsung paampunan ma kan? Gabe ma jala horas. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i.